Bon dia, estimades i estimats alumnes de 5è i 6è de primària. Aquesta setmana us porto una activitat una mica difícil, però molt gratificant. Es tracta de fer unes percussions corporals amb la cançó Believer del grup Imagine Dragons. Espero que us agrade molt el vídeo. Per tal que pugueu fer les percussions corporals més fàcilment, us he preparat una fitxa que podreu descarregar del meu blog. En la fitxa tenim la forma de la cançó i les diferents percussions corporals que hem de fer en cada una de les parts. En realitat, la cançó té la forma A-B, A-B, és a dir, estrofa, tornada, estrofa, tornada, estrofa, tornada. Però en cada una de les parts A farem unes percussions corporals diferents. En canvi, la part B, que és la tornada, podrem fer sempre la mateixa. Anem a llegir ara cadascun dels ritmes per a que queden ben clarets i després fer les percussions més ràpidament. Primer ritme, la part A-U, seria ta, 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 triola ta, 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 triola ta, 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 triola ta, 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 triola ta, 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 triola ta, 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 triola ta, ta, ta. Eixa part es repetirà mentre es dure la primera part A cantada, que és la més llarga de tota la cançó. La part B és molt més simple, seria ta, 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 ta. Molt bé, alguns us preguntareu per què repeteix 2 vegades cada part. Perquè estan el símbol de repetició, que són els 2 puntets i que indica que una part musical s'ha de repetir. La part A2 és rítmicament idèntica a la part A1. Per tant, ta, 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 triola ta, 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 triola ta, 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 triola ta, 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 triola ta, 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 triola ta, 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 triola ta, ta, ta. I ens queda només la part A3, que com veieu és superfàcil. La primera part d'aquesta part musical és tota l'estona en silenci. Recordeu que hay que repetir-ho 2 vegades. I en canvi la segona part seria ta, triola ta, triola ta, triola ta. Molt bé, ara ja començarem a fer-ho amb les percussions corporals. Prepareu les vostres mans. Començarem treballant la part A1. Seria cames, dits, palma, triola, cames, dits, palma. Repetisc. Cames, dits, palma, triola, cames, dits, palma, triola, cames, dits, palma. Anem a fer-ho una vegada més, tots i totes al mateix temps. Ok, ara li toca a la part B. Seria palma, cames, palma, cames, palma, cames, palma, palma, cames, palma, cames, palma, cames, palma. Repetim.
Molt bé. El ritme de la part A2 és igual que el de la A1, però canvia l'ordre en què fem la palma i els dits. La part A2 ara seria cames, palma, dits, ta-ta-ta-tam, palma, dits, ta-ta-ta-tam, palma, dits, ta-ta-ta-tam, palma, dits. Repetim. Cames, palma, dits, cames. Palma, dits, cames. I ens queda només la part A3, que comença amb 8 compassos de 4x4 de silencis. Per tant, haurem de comptar 32 pulsacions. Ja veureu que després amb la música és molt fàcil seguir-ho. Seria i ara triolatà, triolatà, triolatà. I ahí acabaríem la part A3 i tornaríem a fer la B, la tornada. Bé, espere que ho passeu bé fent la cançó amb mi. Fins ara! First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took at me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Hey, you burn me up, you burn me up, believer, believer. Hey, you burn me down, you burn me up, believer, believer. Your spirit to a dove, oh, ooh, your spirit up above, oh, ooh. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings, they would drown, but they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open and rained down, it rained down like... Hey, you burn me up, you burn me up, believer. The flames, you're the face of the future, the blood in my veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down like...